fell-awen, azul fell-akent. Nekk isem-iw Zahia Belaïb, d tin i d-ixelqen aɣerbaz umi neqqar aɣerbaz Ixulaf, aɣerbaz n tutlayt taqbaylit, d aɣerbaz ay yesseɣren, ay yeslemden tameslayt n teqbaylit i warrac neɣ i wid meqqren neɣ imeẓyanen imeqqranen, tameslayt n teqbaylit dagi di Montréal, d temnaḍin i as-d-izzin. Nekkini, amek i d-yewweḍ ccɣel-agi? Tamezwarut ɣriɣ tamaziɣt, sɛiɣ une licence de berbère. Sseɣreɣ yakan dagi taqbaylit di Montréal. Aṭas imawlan i d-yessutren ccɣel-agi. Dɣa atan yewweḍ-d wass anda i s-nniɣ ayɣer ala, taqbaylit ad tesɛu aɣerbaz, donc c'est une école privée, d anda imawlan ad xellṣen i wakken ad ɣren warrac. Yewweḍ-d wass-a, ass-a d 8 di ctember, anda i d-heggaɣ tameɣra, anda ad ssisneɣ, neɣ anda ad issinen wid yebɣan aɣerbaz-agi, d amek ara teddu, anida ara teddu. Voilà. Donc, wid yebɣan i yettidiren dagi di Montréal, aɣerbaz ad yebdu timsirin-ines 8 deg waggur n ctember. Ad nettraǧu ad nẓer acḥal yid-wen, i wakken ad awen-d-iniɣ anda ara d-ilint temsirin mi llant, u ma ilaq ad d-nawi lecyax nniḍen ay yesseɣren deg uɣerbaz-agi. Ahil-nneɣ neɣ timsirin ad ilint d timsirin fessusen, anida yal aqcic ad yaf iman-is, anda yili aṭas n umyehḍar, anda ad yili uqcic ad yissin arrac nniḍen i d-yekkan, dɣa akka iqbayliyen am netta. Anda yili ciṭ n ccna, amezgun d wayen nniḍen, ay yeǧǧen aqcic ad yebɣu ad yuɣal ad yissin tameslayt-agi. Abeɛda nekni iswi-nneɣ d akken arrac-agi mačči kan ad mmeslayen d ayen ilaqen, ma ad ẓren ansi d-kkan, ad ssinen iẓuran-nsen, axaṭer ma tessnem akken qqaren, ulac ttejra ur nesɛi iẓuran, ttejra ma ur tesɛi ara iẓuran, leqrar-is ad tefnu, ad teqqar. Ihi nekni nebɣa ad nessew iẓuran n warrac-nneɣ yellan dagi, akken ad afen iman-nsen s yir zdat.